miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur, arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia aturang titiang. Duaning ring raris mangkin, sida titiang atur ngayah marupa sesolahan Drama Gong. Sakéwanten, sadurung titiang ngaturang sesolahan puniki, lugrahang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munyuk lungsur antuk titiang ngaturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing maka kirangipun, ledang ngarsa, ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina samangkin. Boya nénten tios. Wantah mapiteges. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang ngarsa, ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Jagi nunas puara-warah lan piteket-piteket. Mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sesuluh nglanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa.